kuthiwe ke ukumakoti bancinci kunamusa ndikhwela ibhafu yami ndize kuthiwe ngwasemhlahlana ndikoba yo emhlahlana kukho nomnximba inobunjani lo muntu usekhaya hayi ngoba ndibuye ngebhafu ngizothi magoduke shene xa ndifike kukumandlovu kube manje noko ndimthandi ndimncome ke apha kuhlala unxiba hayi ukwazi ukubona besizothi makagoduke torho ngoba thina siyayazi taste yethu ba ithini bahleli ke omnye phangele eGoli omnye hlala ekhaya kuyasindwa kuyahidwa kuyatyatyekwa xa ityabe kunonyameko mna ndithatha isitulo ndimkele funa uqonda uyakwandityabe xa kufika umyeni wakhe thina sinayo ke le nto ithi mama Lusanda xa kufika umntu wakuyiwe entangeni sihlala nabo phe entangeni sihleka intsini akathi unonyameko wayesabuka umyeni nami kaloku hlala eGoli umtshato wabo kuye ngumtshato nomahluko ngoba unonyameko wendele indodeni ethobileyo wendele indodeni enesimilo indede engathethi yonke into sozaxoka uphumzile phike ndibandile kamthethe uxoka uphumzile ngolomake uphumzile ngomuntu nje utata yona nto imenzeke sakwazi uhlala naye ekhaya into bangaxoki and ndikuyithethile akatshintshi yile nto unonyameko okwazi uhlala nomyeni wakhe ngoba uhleli nendoda enyana hayi indoda ehlebayo akahlebi la tata soze umvehlebe uphumzile uba wenza ngakahle uza kuwazothi awenza ngakakuhle hayi ndichophe endlini ekhaya kanti komnyusi ungumntana oqala ke bantwana nabasibhozo funa uyibona uba kunzima kangakanani ke kunonyameko ukuhota ebantwaneni abasibhozo nomazala ngapha nasentla umkhulukazi nabakha abantwana ababandini ndindwebile mosini intombi engane uthi awuphazama ndomceba wenza kakuhle ayenziwa loo nto apha ekhaya kodwa kha basiphoxe uthi kuba babali ngabantwana abathandathu amaqonga amathathu nentombi ezintathu saqonda ke ngoku hayi makahlale ke ngoku apha ekhaya abantwana bam xa bebiza unonyameko nomyeni wakhe bathi mama bathi utata wabo uba ndibenzanga kakuhle baripota phaa kubo akafuni kunonyameko abantwana babethwe kubethe umntana uyaphendula hayi nabazukulwana mandikhe ndaphendula ngemindi bethu izizukulwane kodwa ayenziwa loo nto ndamceba mna nezandla wena mntu ungenazandla hleli kakuhle maduna siyabulela uthando lwenu siyabulela uba nisibonisa into obu-42 years womtshato uba into enjani bentshela kumama Lusanda ndanditshatile ayishe ndabuya hayi ndoyiswa torho umanduka ngebhafu ndiphinde ngebhafu aqo hayi mandigoduke into inye ke into ibinigodusa ndifuna nive into yoba xa ndifika ekhaya ndifika ndithande ndiyinkosazana kwabantu bapha babini xa bebona mna babona umntu omkhulu bandihlonipha ngaphezu kwento zonke noba bebesebenze ntoni uba ndithi thu kuthiwa sicela uxolo maduna ndingumaduna igama lam xa bendibizayo ngoba abandibizi noba kanjani sibulela uThixo ke ngokubagcina bade babe kweli bakanye njemani babona basenomama aba bantu ekuseni ndidibana nogogo uphuma egeyithini kulapha ku-92-93 wethu ephuma egeyithini ndithi uyaphi ngoku hayi bandiphuthumi ndiyazihambela niyabona uba ufuna ubona abantwana bakhe akadikwanga ufuna ebantwaneni bakhe abazi babaphi abantwana bakhe ndithi hayi mani bafonele uzothathwa ngemoto ndifowune athi uSinethemba ugogo yaphi kwangoko siyeza athi umakhulu ndiyabahamba ke mna xa bengandilandi ndifonele unyana ke ndithi hey umakhulu ungasemaqoqweni uyahamba ngenyawo uthi uzapha wathi makalandwe khange benomzuzu walanda umamakhe ngoba umamakhe uyalazi uthando labantwana bakhe ufuna xa behleli kule ndawo bambone bukhona ebekhe wagula ke wathandwa ngulonyameko nophumzile kakhulu yile nto kumshado wabo uThixo usikelele kangaka sibulela uThixo ke Ndlovu nomaduna ngeminyaka emingakani nikile banitshata hayi shema unoba semkongo ekhaya uyothathwa nanjini kwanje utata uNdlovu uthe apho uqeqeshile tata uNdlovu nathi siqeqeshile kodwa siqeqeshele angiphazami lo nto tata uNdlovu thina tata uNdlovu nje masibaninji phe ekhaya nangontombi zonke iphendula kwabo ecala kwami emantombazaneni asikhe thina sixa sicela into singayinikwa sihleli ubomi obumnandi akhathana ubungacela into enqabileyo
ndinalo ke iqhinga loba kwizitena mosibeka xa ndifuna into endinoyifaka eziteneni ndizokubhatala akathandi ndiziba kutheni ungabhatalanga ngabantu abanjalo kumnandi uhlala naba bantu uThixo ubasikelele wabasikelela anisikelele ke bantakwethu tata omncinci uhlala ungutata ungatshintshi madod kodwa amasatshintsha ngokugugile uthi xa indiza uthi ndingungolventsha hayi ngaqonda ke andithandi ndithandele uba kuthiwe ndingumntana kaloku andingumntanakhe umntana umntu ukhabe umntana uphatha umtata kumntana ngungolventsha ndithiwa hayi uba ndiyithanda enzelenisengayo kumnandi uhlala naba bantu sithetha kumnandi ke wanguthixo woxolo andisikelele anandise iintsuku andithi umtshato nawuzophela anandisele iintsuku nikwazi ukhulisela ababethu abantwana enkosi uthi akathethi ke i-last born abandithe kakhulu sorry bhatina masibulele baba kakhulu masiqhobeni izandla bethunani sizaba nesithethe esizakwandilela wena mfundisi wami aba batshati baneminyaka engama-42 ndifuna uzovuselela uthando lwabo ngokwakwaThixo ngoku uzawuphakamisa ufikiswa fix uhlalukana ukhona iguest speaker yethu ekhoyo apha uzo-introductionela yona uba izawuphakama izawuthetha DJ ufix noko ngumuntu omtsha ndicela umfakele into sizawuphakamisa ufix fix ndicela usondele ixesha ikhathwe inja masihambe DJ Begezela ngilinde ntombi yami ngilinde ngiyabuya Dalima Jova malana kuthela unyaka ngibona isithandwa sami nakudina kudala isithandwa sami ngiyakukhumbula Jova malana kuthela unyaka ngibona isithandwa sami nakudina kudala isithandwa sami ngiyakukhumbula Begezela ngilinde ntombi yami ngilinde yabuya Dalima Begezela ngilinde ntombi yami ngilinde yabuya Dalima Jova malanga kuthela unyaka ngibona isithandwa sami nakudina kudala isithandwa sami ngiyakukhumbula Jova malanga kuthela unyaka ngibona isithandwa sami nakudina kudala isithandwa sami ngiyakukhumbula ungekho la eduze nami isikhathi nasazihamba izinto mazazenzeki ungekho la eduze nami isikhathi nasazihamba izinto mazazenzeki Begezela ngilinde ntombi yami ngilinde yabuya Dalima Begezela ngilinde ntombi yami ngilinde yabuya Dalima Kumphathi kubo umama Sibeleni Nkonzo osingayo umuntu wonke olundwendwe lwethu apha namhlanje ndiyanibulisa ngegama leNkosi Yesu Kristu amen
apha ndiziphakamela ukuzo introduce i-guest speaker. I-guest speaker yethu iye yakhansilisha nge-last moment, iye kwaba khona ingxaki emqubulayo, so akakwazanga ukuphumelela. So ngalamazwi ke ndithi ke injalo kasinayo i-guest speaker for today. Thank you. Ngosifikisa icela mfundisi wami sizawunikela kuwe ngoku mibili urenyushe ivows zikaTatuduna nomama Hlalukana. Mama Hlalukana benthe sesafika kula mbuzo uba yintoni na owayibonayo kuTatuduna. Ndicela mfundisi wami uyakwenza ngokwazi kwakho noba uyayisikelela noba wenzani phambi koba sigqithe sizawunika bona bezawuthetha. Over to you. Hallelujah. Ndiyabulela kakhulu umphathi nkulu. Imizuzu emibini indunile. Amen. Ndiyarhalela into ba Sunday school masithenda icwaka. Amen. Good. Ndikhalitoba ke baphakanyiswe ngento ezawubenza ke bazive buka wabiza apha ngabaxesha nini. Amen. Into eshoqolo. Hallelujah. Ngokukhulu ukuzithoba ngicela mamam nawe tatam nize apha ngaphambili nje. Ndiyazithoba kuni nehle nje nize apha. Ngexesha behlahlayo ke siyabazama. uDJ beyithethe kahle lento umphathi inkqubo wethu. Amen. Ngosalinda uDJ bakhona mos abantu abalaxesha. Ngiyathoka. Hayibo. Jini. Lala. Chu.
bazalwane. Cela sithele icwaka. Cela sithele icwaka fix. Amen. Amen. Masithele icwaka ke bazalwane bethu. Fix ke ndicela usondele apha. Ntombenhle. Cela usondele apha ecaleni kwakho. Amen. Akukho nto ke ndinikwa imizuzu mibini khande understanda ke kuba kuthini. Akukho izinto esizoyenza kufundisa incela usondele. Babese bezenzile ababantu ivalues zabo. Amen. Ukurenewisha nje namhlanje. Cela ke usikelele mkhonzi ezirings egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Nini wezinto zonke. Nansi inkosi yami nginisesa bawethona amandla konke. Sikelele ke inkosi yami ungcwalise uphethe izandla zabantu. Yenziwa inkosi yami ngabantu bawethona amandla konke. Sithi ke inkosi yami bakunxiba bawethona ingcwele. The ring inkosi yami eyiyo ayifike inkosi yami ikhoshe izinhlizweni zabo. Sithembile njengoThixo into okubana thando lwabo inkosi yami luzaba njengayo. Kungabi nandawo iphela ndawo ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Volunteer and manage lo Sunday school. Ndimnika nje sosihlanu. Amen. Amen. Mama nawe tata akukho nto mina endizonilidisha ngayo njengoba nirenewisha ezivows zenu ndifuna umuntu athethe lento lapha enhlizweni yakhe. Amen. Ahalela uba ayivuselele namhlanje. Amen. Ngizoqala ke ngawe tata. Cela mama ujike ujonge ngapha notata nijongane. Hayibo. Sondela ke mama phakuyi. Nanso ke ndizoqala ngawe ke tata. Umjonge uMdlovu. Uthethe lento ukhali ukuyithetha namhlanje apha kuye kule 42 years uThixo ehamba nani. Amen. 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 Mandlovu. Silapha sibulela uThixo ngokusigcina wasilondoloza. Wasipha abantwana. Wasenzela into enkulu wasipha imisebenzi. Siyambonga uThixo. Sithi yanga ngayelula leminyaka sihlale sibambene. Singohlulwa nto moya womdaka simshabalalise. Moya womdaka mawusuke mawumke ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Unyana oza kuphela thina izono zethu wazihamba. Siyabonga siyambulela uThixo. Sibonga abazali. Siyabulela uMadlamini kuba nguye osaphilayo ngoku. Siyambonga ngengqeqesho yakhe. Sibonga naye bakwaNdlovu.
ngengqeqesho yabo ngentombi yabo. Siyabulela ngalo mazwi. Enkosi. Halala! Hayibo! Mjonge Ndlovu. Nanso ithuba lelakho. Mandibulise kumphathi inkqubo. Ndibulise omambefundisi. Ndifunda ndibulise abazali bambona balapha ententeni. Bonke abathe babephuma ezindlini zabo baya kwaHlalukana. Nifikile ke apha kwaHlalukana kunjena ke. Amen. Iye yafika ke bethunana lento yokuba noko iminyaka iyabaleka. Manje senze into. Futhi ke lento singayenza uba siqhayisa. Asiqhayisi nganto ngaphandle komnqamlezo. Uthixo yedwa oye wavela ukuba manje sibe nombulelo. Bezikhona ke izinto kunyuka kodwa indlela iyahambeka. Ndiyambulela ke uThixo ngalo misebenzi yakhe emihle. Ndimbulele ke uMaduna umSuthu Gubeni uJiyani. UmSuthu lo hlaba baye ngamazigaka. uMaduna ndiye ndadibana naye. Bathi ke ndiqoma andifuni lento. Bathatha uba ke ngendandiphosiwe. Madoda. Sendibulela ke uMaduna ngoba anyamezile uba aqonda uba akanophoswa yile ntombazana yakwaNdlovu. Kube kuhle kunjalo ke sihleli apha ke Maduna ungekho nto. Futhi ke noba ibikhona siyakwazi uyithetha idlule loo nto lesihlale ngoxolo. Ndiyambulela kuMaduna. Futhi ke shem ndazinceda. Ngoba lokhu ndifunde into eninzi apha kuye. Wena ndifunda into eninzi. Ndiyakwazi ukuzimela mna ndenza into. Ndifunde apha kuye uba umuntu uyazimela. Ndifuna nje umhleza ngento uMaduna uthi eseGoli wathi uyafunda. Ndathi uyafunda uzafunda kwami ngikhuphe esikolweni. Xa ndithetha naye okokuqala ndathi ngicela uphindele esikolweni. Wathi ke nake ndizokwenza nesikolweni ngoba ngokundithathele lapha ngizobhekela umama. So iye yenzeka ke loo nto yahamba ndamvusa esikolweni yena ndaqomba nami ngesibhedlele. Azangibekho umuntu ubuza ke ngoba utheni ubuye esikolweni ngoba lwakazibani isitandard esingaphezu kwami nakulenisini. Wena Singabantu abanye sibe into enye. So Maduna ndiyabulela kakhulu. I love you. ngicela ke ntathu uthathe ke lebisi. Njengoba kuthi nathi izathi ke ngomasiqhubekeke nangoku ngendalo yethu sihlale sithembele ngamaxesha omendabulela kakhulu. yazinto utha umfundisi ayithetha apha wathi it's only by grace kungenxa yenceba nje nobabalo. Amen. Ngoku sizothandaza. Haleluya. uThixo nguThixo aphinde
njengoba senze ngehlobo siyaphinda ukuba qamangela sithetha uthando olutsha sithetha unyamezelwano olutsha sithetha uqolo olutsha egameni lenkosi uYesu waseNazaretha amen bawo oyingcwele bawo onamandla onke umtshato Thixo ongcwele ngowakho wathalwa Nkosi nguwe ngoba wabona indoda inesithukuthezi wayenzela owabe ngumncedi Jehova ongcwele wakhetha Nkosi umama uNonyameko Thixo namandla wamehlulela le ndoda egameni likaJesu bawo wakhetha uTata uMaduna wamehlulela lo mfazi moya onamandla onke egameni likaJesu babona amandla ndibanxilisa the full armor of God babona amandla umlilo odlayo bawubabiyele Jehova egameni likaJesu sithatha ulungelelwano lwezinto sithatha icontinuity ingaphelele apha ingaphelele egama likaJesu babambe ngesandla Thixo basikelele Jehova bancede simakade balonde Thixo egameni likaJesu sikelela abantwana babo Thixo basikelele Jehova lefamily yonke ngenxa yabo phinda ukuyiphakamisa egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu ongcwele siyabonga simakade sikelela Nkosi yonke into abayibamba ngesandla ngegama lenkosi uYesu thank you Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah umshado ke bazalwane ngokaThixo wadalwa nguThixo glory to Jesus ningajika ke bazalwane jonga phe ebantwini amen banibonga amen bese ichilo kumama Nonyameko wathi I love you Maduna amen andizuthetha hallelujah mhlawumbe kumthimba hayi masingayibaleki amen hallelujah andithi lindwe ngomonde glory to Jesus hallelujah enzani into yakhona hallelujah DJ ngalomzuzu ndime apha ndiyapresenta uMrs Hlalukana noMr Hlalukana hallelujah thank you Jesus Thixo thembekileyo ke wahamba nabo wabagcina wabalonda siyabulela ke kakhulu inkosi ke mayinisikelele sinake sibaqhwabela izandla hallelujah ningahlala phansi ke bazalwane enkosi kakhulu ke uzawuqala ibirthday umsebenzi wokuqala ndigqibile ndiya kumsebenzi wesibili ndicela DJ undiphe nje amafutha sibakhuphe bahambe omama baphi bangikizeni masukume imethunani masinde sibahloniphe bezawuphuma
Molweni kwakhona manithathe ithuba liphinde lizibonisele kuni ngegameni elihle likaYesu Kristu umfeli nomphekeli wam. Amen. Le inqwelo izabaleka kakhulu, ayizuba inqwelo nje. Ndicela sizawuphakamisa uBhuti Mawande Mashiyi azosixelela uba le phase yesibini yeyantoni na. Ndicela simphakamise nje umzuzu mnye. Umntu wonke okhoyo umzi wamagubevu alifuni kakhulu lelithi nomzi wakwaNdlovu
inowake sayithetha ncangu xa sele ngifuna sithile kodwa ke mandinibulise emitungwa mphathi nkqubo lo kuthiwa ningo-MC mental case lo M6 apha ekhaya ke kuthiwa masizonamkela kwesi isigaba senkqubo siqalayo ngizimisele ukuthetha isiXhosa de ndiyogqiba kungabikho nelinye igama lesilungu kuthiwa kwesi isigaba siqalayo senkqubo yokubhiyozela usuku lozalwa lukaMaNdlovu olungekho kuleni inyanga olungenyanga yekhala ngomhla wama-23 uqala ke umhla we-17 lo kuzalwa ngawo uMadunomde kula nyanga ke abantu abanengqondo sizothi ke wonke umuntu olapha kwesi sigaba makangene nongena kwethu siphathisane ke nomuntu onyulelwe ukuphatha le nkqubo ndizawuthetha ke ngolu hlobo ndophele kuye kuthiwe mina emandi kuwe ngala mini ke yayimandi ikhona ikeke esasiyityile ilingene ke usapho kodwa ke wabona umzi kaGijima uba akwanelanga ufanele uba kubizwe wonke umuntu azovuyisana nathi ngolusuku ndonqena ke uthetha kakhulu ndinamkela indoda efanelekile iqala ecaweni kuthiwa mayamkele uFefe yaphakama yathi Fefe kuthiwa mandikwamkele mfo noba andikwazi nokwazi yiyo lento ke endithi wonke umuntu olapha wamkelekile umzi wasekhaya awuyithathi kancini into yoba nizowuzimasa andinawuthi indlala niyinyathele nizawuhlutha kuthiwa ke isisu somhambi singaphambili noba ufumene ntonini umntu uyawubehluthi kamakho Sibulele kakhulu bhuti wami sigqithe siqinisile andithi mosithole la mculo ukhalayo iqale ungena estudio uphuma isidi sitsho simamele phaya uThixo kangandibetha uba ngathi ndiphakamisa wena ndikhalisa umculo ndizaphakamisa wena thole kuthiwa mandiphakamise umhlobo kamama uHlalukani azothetha ngaye uThixo kangandibetha into yoba ndingakukhalisela umculo ukhona ndiqinisekile kodwa zange bakubona eTV nikha namhlanje ibe inyweba yabo into yobana babe kunye nawe ivesi nje benye thole uthethe ngomama uHlalukani ndizaqala ngenye ingoma ebekufanele ndiyicule ngela xesha umama uHlalukani notata uHlalukani bebeme apha amazwi ebefanele uba asetyenziswa ngomnye wabo bawuyilandela bethu nabayaziyo kodwa ke nongayaziyo andazi noba sawuvana nakule mhlobo wam odlala intsimbi uthando lwam kuwe lohlala luhleli asozeni khonze enye inkosi ngamazwi omnye wenu laa ndiwathethayo abhekisa komnye nomnye kuninobabili ndicela utranspose nezantsi kanye uthando lwam kuwe lohlala luhleli asoze
ngakubhadala kwetini ngenyawo okokoko ndiyayithanda ke mamsalukane ingoma ethi uyesulo ulilanga lomphefumlo xa kukho yena akubi mnyama ndicela ke xa sendinenicetana uhambe nam kule ngoma Yesu langa lompe Ndiyabulisa ke kubantu bonke abasententeni
ngokwezihlalo zabo ngegama elihle lenkosi yethu uYesu. Amen. Malam ndinguLusanda, ndizalwa kwaMcimbi uGatyane, kodwa ke ndazohlala apha eMthatha ngenxa yempangelo. Impangelo yam ke iyandenza ndadibana naye uNosisa uSimthiya uNonyameko wakwaHlalukana. Ndikhumbula kakuhle kangendlela sasihleli ngayo kakuhle naye. Ukhona umntana wam oyintombazana ka201 owatshiswa iti elapha kwakhe, mna ndiyocula ndibashiye apha abantwana ngokungxama nokuyingxamela iti. Watsala ilaphu letafile, yabuya ke ikomityi yeti yawela kuye apha engalweni. Ndafika ke usisi wam, andisathi yitshomi mna, ngusister wam lo, kuba kukhona usister wam walonyaka wakhe usisi ongumamazala kaThandile. Ndicinga khawuphakame Thandile. Thandile ke molwazana wam bethunana kasister wam oyintanga kaSinonyameko. So ndithi mkhuluwa kuye xa ndimbizayo ngoba uyintanga kasisi wam endandimthanda kakhulu, waze wasishiya ke kusengexesha. uSinonyameko uyitshomi, ungudade, uyinto, ungumazala kumolokazana bam, uyinto yonke phaa ekhaya. Kangangoba ndayaleze ebantwaneni kwezi zinto zokuba umntu khe kuse engavukanga uba nibofonela uSinonyameko kuqala aze azoqoqosha amadlakadlaka lapha kwadadewabo bengakafika abantu. Into endimthanda ngayo ke kakhulu into yokokuba akangotshomi kuba kuthe, ungutshomi noba kuthe. Akangotshomi oyitshomi ngoba elindele benefits ebuchomini, uyitshomi noba cause benefits. Ndiyakuthanda kakhulu uSinonyameko, kodwa kangendlela ondazi ngayo ngoku soyazi naxa ndiphendula WhatsApp uba ndibanga ke mna ke okay, akubikho nento ethi okay sisi wam, akho nto igqibelayo, ndivele ndithi okay. Ndibulela uba nomhlobo othembekileyo onjengawe sisi, othi xa ndingenzanga kakuhle atsho uba ndenzanga kakuhle. Ndibulela ukuba netshomi enjengawe engeyo ye-seasons ezithile, eyitshomi noba kusebusika noba kusehlotyeni, uyitshomi kum. Ndiyamcela kuThixo akugcine unjena sisi, kodwa ndicinga uba ngosowutshintshile uba ubupretenda. Upretenda kuyadina mos, ethubeni kude kuvele ubungubani uyintoni. Ngosowuvelile ngoku uba ubungeyiyo le nto ndiyithandayo apha kuwe. Makanigcine kuThixo eluthandweni lwakhe, niwe nivuka noMaduna nibambene ngebhanti loxolo nolothando. Ndinento ke ndimane ndiyithetha kuwe ndisithi abantwana bam nguwe onothetha nabo, abantwana bakho ndim onothetha nabo, bamamela. Nabam bayamamela xa uthethe wena. Ndicela ke into yokokuba khe siqale lo project ngoku yokokuba undihoyela abantwana, ndikuhoyela abantwana. Emakhayeni ethu akukho mandi njengoba nisibona ngaphandle. Kukhona izinto ezingasiphathanga kakuhle, kodwa uThixo uyasinceda. Nakwelami ikhaya kukhona izinto ezingandiphathi kakuhle,
ekuzaleni kwethu. Kodwa ndinethemba lokuba xa uthe wathetha nomnye wabantwana bam izinto ziyalunga. Nam xa ndithe ndawuvula umlomo nabakho abantwana izinto zima ngendlela. Ndiyabulela ke sisi kakhulu ndithandazela into yokuthi xa ngazavula uthanda olunokwenza ndahlukane nawe okanye wahlukane nefemeli yasekhaya. Angazavula uthando olunokwenza ndahlukane nefemeli yako wenu kuba sawuba ngamaxoki ebantwaneni bethu nakwiyi-members zefemeli yethu. Masihlale sinje. Andisakuthanda uhamba emva kwale COVID. Ke andibamba bazalwane kakhulu kwangabikho themba. Lethu yesibhedlele mos kwi-COVID akho themba loku uzawubuya. Kodwa lo Thixo sazidibanisa naye wakhe wasiprova wrong okanye waprova abantu wrong kwigame yam kuba ke ndabuya mna ndiziphethe zam impahla ebendingene nazo esibhedlele. Ngenxa yaloo nto ke ngwangomntu uthanda wam ndingumntu othanda ukuzigcina kakhulu kodwa ndithe usisa ndizukwazi ungabikho. Kwaba khona ii-questions nasebantwini nje bokuhlala into yokuba kutheni le nto ndingekhoyo. Ndikhona sisi ndizokubhalisa igama lam ndizokuthanda ndizokubonakalisa ukuthanda. Ndiyanithanda mani sisi kakhulu. Ningaze niyithandabuze loo nto noba ndithule ngamanye amaxesha kaloku siyathula singathethi nasefowunini niboyazi intliziyo yam iyanithanda. Ndiyabulela kakhulu. Sibulela Ntombi namazwi amandi kangaka. I-Sunday school okanye abantwana abancinci bakwaLinki bayahlebisa. Kuyathandazwa kube umfundisi bayathetha. Kuthetha abantu abadala bayathetha. Iyahlebisa loo nto. Thina ke sasingcoliswa kudala sibe ne-depression ungcoliswa kwethu. Andirhaleli kuningcolisa ibe ne-depression nani. Ndicela ke sihlabele mgama sizawuphakamisa izithethe zibe zibini. Sizawuphakamisa abantwana bakamama uHlalukana notata uHlalukana nabazukulwana. Isithethe esizawumela abantwana kubhalwe fikiswa then umzukulwana obhalwa Miss K Hlalukana. Ndicela sibaphakamise bobabini. Alisafani namanye amavangeli sathola isimanga zethu. Alisafani Yam phambi koba ndikunike fix ndicela ii-ushers zam mntana. Ii-ushers bembini zindidathele ifemeli yakwaNdlovu bethunana bacela ukhululeka ngenxa yento yokubana ababoni ebusuku for uqhuba. Ndicela ii-ushers zam zindidathele bona basiwe ngapha ekhayeni. Ndiphinde ndibulise
Molweni Ntenteni. Ndiphinde ndibulise ngale njika yelanga. Ndingufikiswa intombi kaMandlovu noTata uMaduna. Apha ndizoma ngokuthi mama wam uyathandwa ndim. Luthando ongenakwazi ukulichaza okanye ulizoba uba lingakanani but lungaka. Ndimthanda kakhulu mamam. Uyitshomi yam. So ndithi namhlanje kuwe notata, congratulations to i-42 years anniversary. Nikunye nibambisene. Siyayibulela loo nto singabantwana benu. Ndithi kuwe mother, have a belated birthday. Ndikuthanda kakhulu. Yanga uTata uThixo angaphinda akwandisele iminyaka eminingi uyiphile apha emhlabeni nathi. Usibone usibukele siphumelela sizamazama ukhona phakathi kwethu. Nemithandazo yenu siyibulela. Sokuthi sibeka emithandazweni. So ndithi ngalomazwi ndiyanithanda. Yes. Ndingakusabulisanga abanye basekulana sekubulisiwe. Okokuqala nje ndicela uqala ndithi andi-understand into yoba kutheni into kuthiwa mna ndingumzukulwana. Iyahlebisa ngoba kaloku mna andingomzukulwana kaMandlovu. Ndicela uyicacisa uba kutheni usitsho. Okommo befaba ndingumzukulwana kaMandlovu kodwa ndingumzukulwana kaMandlovu, ndingumntana kaMandlovu. Bendingekho ke ngoba kuthethwa kwe-anniversary. Kodwa ngokokwazi kwam uMandlovu ufike apha ekhaya ngo-1979. Pha ekhaya abanye abantu noba bayawazi pha ekhaya khulu. La mizi yimizi eyi-2 ukwaMandlovu kusekhaya. But ngoku sikhulayo thina sikhule ingumzi oyi-1 wonke lowa. Kwakungakade kungabiywanga nobiyongo hlulwa kungumzi omnye. So uMandlovu ke ngokuthe eneminyaka emibini engumtshakazi pha ekhaya kwazalwa mna. Ndizalwa ngumama uNtuzana engumphangeli ngelo xesha. So ndanyanzeleka ke ndaqala ngoko uba ngumntana kaMandlovu. Umama njengoba wayengumuntu ohlala edolophini, umakoti wayekhona, umuntu ongumama owayekhona ngaphandle komakhulu bethu babengamaxhegwazana yayinguMandlovu. Ndinento ke ndiyithandayo endithanda uyihleka gqithi. Phaya ekhaya baninzi koomama bethu. Uqala ngo-1979 ngoMandlovu wayekhona kwakukho umntana. Ngo-1980 kwakho umntana. Ngo-81 kwakho umntana. Ngo-82 kwakho umntana. Okokoko naye umane abana bakhe naye. Caba ke babexelelana uba kulo nyaka izaba ndini. Kulo nyaka ibe ngomnye. Kulaa nyaka ibe ngomnye. uMandlovu ke wayenguloo makoti ke unolo xanduva loba abe nabantwana abaninzi balapha. Xa ndizibalela ke mna ke ngonda ndizalwa mna wayena-20 years. Into ethetha ukuthi wayemncinci gqithi for intoba abe noxanduva loba nabantwana bebona mosilungoqo. Noba silambile sasileqa kuMandlovu. Ingumama wethu, ingumama okhoyo. Mna ke ndaye ndaba close kuye ke ngoku ukusukela ngoko. As a result mna ndikhule ndisithi mama. Sikhule kusithwa bhuti, utata, kusithwa sisi kuMandlovu. Kodwa mna andiyazi uba kwaye kwathini, kodwa ndaye ndazixelela into yoba mna akangobhuti kum, akangosisi kum, ngumama notata. So ndifuna ukuthi Ndlovu ke oku kusukela ngoko uthando loba ngumzalikazi kum aluzange laphela. Andizange nangeminenye undixelela into yoba andingomntanakho ndingumntakabizana. Ndahlala ndingumntana wakho ukuthi ndingumntu okuthanda ke mna kuthando. Unento athanda uyithetha ke ndimbale ke xa zayithetha caba ndandiyithetha ke ngona ndimncinci. Ndifuna ukuthi ke Ndlovu ukhule ke Ndlovukazi. Siyakuthanda singabazukulwana bakho. Kodwa ke mna ndingumntu sibuvile ubushushu bakho apha ekhaya.
futhi ke ngoku apha ekukhuleni ke ngoku uye wayekuba ngumama wangitshomi sinechomi sinomama siyambulela ke uTata Maduna ngokusikhethela wena enkosi kakhulu. Right. TJ. Okay. Rooms belong to Monday. Because it comes with so So I came here unprepared and I'm not ready for the speech, so today we're gathered here to celebrate my grandmother's 60th birthday. And I'm really proud to say she is an amazing grandmother, and she has made it to the age of 60, which is a very great year for her. And I'd like to say we all love you and we wish you happy birthday. Thank you. Molweni. Lo umephambi kwenu kumzukulwana kaMandlovu wesibili. Mna ndizuthetha nto eninzi kodwa ke ndizothi uba Ndlovu from 206 28 April nami ndandizalwa ngayo. Oko wangumama kum. Wena notata ndile esikolweni uqala kwa-grade R undifundisa futhi ngibanda ndinxiba izilamba noba zimbini ngenxa yakho. Bendingagodoli kuba mna bendinomakhulu ke. Ndabulela kakhulu Ndlovukazi ngobukho bakho ebomini bam. Utshintshile ubomi bam. Iyacaca indima yakho oyidlalileyo ebomini bam. Nice. Uyithathala nawaduna lobu-nice. Tunakanayo hayi akakho nice. Wena uthathela personality yakhe yoba nice. Awulalisi Inkosi bethena ngokubeka izandla. Ixesha nami lindishiyile. Shiyeke ne-13 minutes. Funeka xa lisithi 15:59 abe umfundisi ethandaza. Iphele into ibithethwa. Izithethe ndishiyeke nazo. Ndishiyeke ne-toast. Nokusikwa kwekeke. Nombulelo. Ngoku ndizaphakamisa uMamhlabukani. Abantu bathethile ngaye. Kukhona ingoma kaZaharentsha
ethi abantu bathethile ngam kodwa soze ndivume ukuyekela. Bamhlalukana naba bantu bathethile ngawe, bathetha izinto ozaziyo, bathetha ububele bakho, bathetha uthando banika lona. Lixesha lakho ke ngoku into yokubana uthethe ngalamazwi into yokubana wavile kubo. Ndicela siphakamise umama uHlalukani, ucela uJumbo, Mandlovu ngicela uphakame umzuzu omnye DJ ndinika uMandlovu. Mandiphinde ndibulise ententeni, ndibulisa kuye wonke ke umuntu olapha ngale mini yanamhlanje. Ndikuthethiwe bethuna ngam, ungacinga ke abantu abakuboni kanti ujongiwe ngabantu. Yiyo ke lento kufuneka ukuba xa uhamba endleleni uhambe straight, ungajonge ecaleni, ungajonge emva, ngoba xa uphinda wajonga ngemva izoba khona ingxaki. Ndifuna ke mna kumbulela kakhulu kubantu bonke bathe banamazwi bethetha kamnandi ngam noMaduna. Ndiyayibulela kakhulu nto bendingayilindelanga, kodwa ke ndivuyela lento yokuba ndive ngondisaphilayo uba abantu bathini ngawe. Yiyo ke lento ndinombulelo ongazenzisiyo bethina. Ndiyabulela ngoba kuthiwe ndinalo uthando, ayithando nalo. Ndithi xa ndihamba edolophini ndihamba noMaduna, ndiyashiywa mna edolophini ndithetha nabantu
ndiyahleka bayayazi onoxolo bonke uba ndihamba nomntu kule dolopini ndamiswa andikwazi umshiye umntu endikwazi ndima naye ndithethe naye zikhona nezinye izihlobo zami ezikhoyo apha into nangoku ndiyabona uba mhlawumbi ithuba ke ngoku limkile bebethe soze siyeza and siyakwazi kumnandi kwaziwa ungazivanga abantu uhleli nabo bodwa ke nabantu apha elizweni bakwazi kungumuntu onjani ndibulela kakhulu ke uba uThixo asiphela amandla uba senze lo msitho sizotsho sive sonwabile kumnandi kwamaduna sonke sonwabile kwaNdlovu noNdlovu ngoku bazibetha isifuba bayeva mosiba uthwani ngomntwana wabo izona izinto zikhona kodwa ke akufunekanga ke ngoku ukuthi ucaba makuthethwe ngawo ngolunye uhlobo so ndiyavuya kakhulu ke ngale mini uThixo kwabe beyophinda ke ongeze imihla njengoko sekutshiwo ngabantu bakaThixo ndiyabulela kakhulu kuye wonke umuntu olapha kuye wonke umuntu othethileyo ndifuna ukuthi ke ngoku andikeyo ndaba yam ke leyo bandithi uphuma kwenapha bethunana nihambe kakuhle uThixo anithwale ezindleleni niyofika emakhaya nonke niphephile bethuna sawuhlala sinikhumbula ke futhi wonke umuntu lentente njengomime apha izawuhlala kum ingumfanekiso wabantu ababelapha kule tent ndifuna koNdlovu bahambe ke beqonda uba hayi noko to usazameka ndiyabulela kakhulu umzi kwamaduna wonke umzi waseNcise kwalinkiwe bonke abantu abalapha ndithi thank you. Masibulele Ndlovu sigqithe siqinisile ubhuti uSipha Hlalukani akhonto wrong sizaphakamisa yena umbuzo uyabuza uba uphethele esandleni sizawuqalisa ikhasi lethu Usongela sawufikile ndiyabulela ndicela kukhona isicelo esifikayo phambi koba siqhashuze eli qhasho kuthiwa kukhona abantu abawayo iswekile kuthiwa mandicele umfundisi wethu asikelele ukutya okanye noba ngasosavale ezinye izinto sizenze sekuvaliwe athandaze avale lo msitho asikelele nokutya emveni kokusize kuwe bawethu ingcwele ubenguThixo wamhle Nkosi yami umsebenzi wasenzela kakuhle moyingcwele siyawuphetha ke ngoku sithi Nkosi yami hlala kwelikhaya ubenguThixo uthi Nkosi yami wonke amazwi awuleyo kule ndawo ahlale Nkosi yami ekhumbuleka olusapho uthuba bawona Nkosi yethu Yesu Kristu uthando kaThixo bawo udlani kamoyingcwele uhlale kuphumele nathi ngoku nangona phakade amen. Nkosi sikelelo ukutya sakufumana isixhaso senyama sicela somphefumulo ngoKristu Nkosi yethu amen. Asibulele umfundisi wethu uma bebengicelile ke ndiyenza into ebeyifunda abantu bawangade bafe iswekile ndizawunika wena umbuzo uyabuza uphetheni esandleni ngiphethe njoni esandleni andizange ngendwe all protocol observed. Unfortunately, I didn't go because I was around. Because I couldn't see. Mom was picking it. And this other than
Okay, Asha's you ready? Okay. UMaNdlovu asigodukile namhlanje sashiyeka sodwa apha ekhaya. Ningangixeleli uba yayithenge phi ingora. Because wow, 42 years ago. Sixelele uba wayithenge sothenga le ndawo. Siyabulela uba kakhulu akho nto endingayaziyo siyabulela kakhulu uba so I'm going to propose it was bendicinga ngithetha isiXhosa but ke ngoku ngena Asha namosha Asha ndiyakhalaza ndesikhalaza sanokumonela uMaNdlovu andikakathethi sanoba nomona kaloku uzasixelela iphi ingora saningqama babethini zothetha izinto ezintathu sesibiqashuzile abantwana bazozigalelela zonke eziglasini whoever has a glass agalelele into egaleleyo and then siyaziphakamisa. I'm going to say 3 things and then sisele uba ndisigqiba into zam ezintathu singaseli ne aqale ngam kaloku non-alcoholic because wow I told you and then I can in a glass please tell us galeleleni never kuchana gracefully. Cheers! Thank you so much. Abantu classes zabe ngathi abasigubanga. Masiso sasigqibeni bethu nani. Andifuni. Cela DJ uyekhize. Ndobo. Cela sigqithele kumbolandelayo. Isandla somusa sasifumana sicingela ixesha kwabantu bayakude. Awuduna. Ndicela ubeke iglasi yakho noNdlovu. Nefike enkongeni nize kum sizawusika ikeke ngoku. Abazukulwana baphi? Enkosi DJ. Sizawuqala kulaa keyiki.
sisike yona after sisike yona abazulwana bazasicule happy birthday ngilambuzo ke into engizambuza phambi kokuba sike le page mangiqale kuwe kanye Ndlovu eyona nto owayibonayo utata uDuna ngakwenza into yokubana uhlale ude ugqumile ke 42 mhlawumbi unyamezele mhlawumbi unyamezelanga mhlawumbi unwabile mhlawumbi awunabanga yayinto eyatsangayiphile babe khona abantu kodwa waphetha yena okay zazikhona intikazi wazishiya wanama wathi mandiphathe elibhelokazi lizonakhela umzi wakonokhaya into yakucalayo kuye iqinisekile zazikhona intombi ezazibheshuza kodwa wakhetha into yobana mandiphathe kasekwandlovu intombi into yakucalayo lento yakwandlovu ndayibonelwa ngumkhulu wami ongasekhona ongusahamani sahamani ndingelo xesha uqelenga phaa esikolweni apho kufundiswa khona utitshala ukufundisa abantwana bamanye leyo phaa kungqusho ke phaa lunch ubona ngumkhulu wami phaa uthi umkhulu wami hey nomninawo wami useRhawutini ubhuti akayazi ukuba ndiyakwazi kokwabo unkosikazi sebenza nobhuti wakhe mane ndisileka phaa kokwakhe ndibona le ntombi intona into eyayinqanda kuyo umkhunyana omkhulu wami othathe udade wabo ingusibara kazi wami ngelo xesha ndithi xa ndiyibiza ndithi sibara yisibara uthe ngenye imini elapha encinci urhawula ngamakhwenkwe wabalekela kum ndamnandela kanti mnandela umfazi wakhe mnandela usibara mna ndazi uba ndinandela unkosikazi kanti mnandela unkosikazi ungaba yinkosikazi yangomso ndithi ntoti uthe ke awuthathwa ndisamthatha kwelaa khaya lakhe wafika umkhulu wam wathi ndandishiyile ke entoti ke ndayithanda loo ntombi ngelo thuba enkosi masikhwapheni izandla bethu nani okanye ebengwana ibe linye likhulu phakathi uzikhumbule namnini wawuthatha isigqibo usithi uMandlovu uyamthanda umkhelela umjisi xa igqiba nawe Ndlovu uzikhumbule namnini wawuthathe isigqibo sento yobana uyamthanda ukhe icephe umjisi Hip hip! Nalicephe umama wabantwana bakho lo itshomi yakho isithando sakho somphefumlo ithi unkosikazi wakho uthi wamozi abanye betshathile intana zacephe linye
Ngicela abantwana basakwazi ukucula. Ngicela sawusika le cake yesibili. Xa sawusika le cake, awusikheke yinto ebalulekileyo. Ndovo, xa uzoncediswa ngutata uGubevu usika le cake, uzothatha isitephu sibe sinye ubuyumva ujonga kuThixo okuthathe khona. Uzijonge namhlanje into yiyo. Intanga zakho zisesitratweni. Intanga zakho zihlele etywaleni. Azinamizi. Intanga zakho zishiya abantwana ezindlini. Abanye thole baphuma besithi bawusebenza abantwana babo. Kodwa ngenxa yobudedengu barhatile endleleni. Baphiwa amagama ezantsi emhlabeni. Abanye babo babizwa ngoba ngamageza edolophini. Ndiye ndixa ndithetha ke ndisithi uThixo makenze unyaka nonyaka iintando zomawuve noba mnye agoduke. Uzuthi endlovu xa usika le keyiki uzukhumbule into yokubana usuka phi emehlo wakho. Abanye abantu bafika nabo-60 years. Mhlawumbi nathi asiyofika because namhlanje sikhuliswa yi-corona virus. Uba ndithanda akubona namhlanje kodwa kusasa awusekho. Ngicela uthathele ithuba futhi sisike eli khekhe lesibini. Xa sisike eli khekhe ndicela ubambisane notata uGubevu nilisike nobabini. Masenze kanje ke abantwana okanye ukwazi uphakama aphakama. DJ ngicela ulungiselele ingoma apho xa ndigqiba nje ufake ingoma. Namhlanje okanye ukhunjulwa uMandlovu ebegqiba i-60 years ngoko egqiba namhlanje. Ngaloo mazwi ke xa ndisithi ibhiphu izawuhamba nayo. Xa nditsho phantsi nditsho phantsi. Yibhiphu. Yibhiphu. Sizaba inkosi mama sizawungena kwi-item yokugqibela kuzoqala uqhubisa abantu ukudala bemfuna uqhubisa. Ndicela siphakamise phofu noba simphakamisa ndicela sondele uMr M Hlalukana azobulela abantu abathe bazimasa lo mculo omhle kangaka. Mandithathe lithuba ke nam ndizibulelele kuni ngokubana siphathisane kakuhle. Mr. M Hlalukana ndicela sondele ngaphambili azobulela abantu.
Mandibulise ke program director ke ndiyacinga intoba senendibuyisele kakhulu nezithethelesi ngaphambi kwam zibulise kakhulu. Ndiphindeke xa ndithetha kubekho mandiqale ngolu hlobo phambi kokokuba ndenza amazombulelo. Ndiqale ngokuthi aba babini ndibazi kanjani. Utata omncinci ufika phaa kum uhamba nodadewabo uLuphutu andixelele into okokuba kukho intombi ekufuneka siyoyilanda phaa kwaDusi. Intombi le ayazi into yoba ngale mini funeke siyithathile size naye ekhaya. Ndihamba ke nobhuti Mzwandile wakwaGcolotela nondoda wakwamalusi kuthiwe masize nayo ke le ntombi. Mna ke bendike ndayibona ke noko kancinci le ntombi yayise impahla zikatata uNdlovu ezazawuhamba nomawokazi. Siyaya ke ngale mini aba ke ndihamba nabo sebelungisa izikhafu zabo sizakuqitsha le ntombi sibuye naye. Ndiqonda into yoba noko ekhaya xa ndinobuya ndisithi ndithwele intombi iyaqala noko ndingathelwa nqa. Noko ndandingengomntu uthabileyo. Banditsho eMandlovu into yoba nobawokazi wayenazo intombi abencise ngelaa xesha. Kwathi into yoba wayekoyika ngani na andiyazi mandiye kuxoka. Sabuya naye ke uMandlovu apha endleleni ke uyabuza umyeni wakhe uba ngubani na. Simane simkhomba kubhuti Mzwandile nakumyeni wakhe akalili uMandlovu xa uyamoyika lo mntu ambonayo. Ngosekaba ngoMandlovu oyena mntu seyincamathele kwakuye ikwandim lo. Oyena mntu wokuqala uya kuye ngoba aba ndathi mababuye umva akukho mntu uzawuya ekhaya elila ndizawuza naye mna. Nyhani ke ndafika kwezi ntombi wayehamba nazo afika ndamxelela into yoba yenina godukani wena masigoduke sizokuthatha ngoku. Isimanga wandincamathela apha kum woyika lo bhuti. Ngabe ke uyangena ke uMandlovu phaa ekhaya ngenxa kadadewabo uNophutu. Mandibulele ke Ndlovu sasitshilo yala mini sathetha nayo sathi yabona ngoku likhaya lakho ela uphinde uye kwaNdlovu. Nathi xa singena kulaa mzi sizawungena ngawe. Unobuza wakhumbula loo mazwi ndiwabeka kuwo. Ndidlule kapho ndithi ke nina ke nobabini ndifuna unishiyela nje uPawulos ngesiba likaSilas esithi phaa kwabase-Efeso isahluko sesihlanu iqale nje phaa kuvesi 22 bheke ezantsi nizayibona into yokokuba ithini na indima yomtshato okanye indima yothando. Ndishiya kuni nobabini ke leyo nawuzijongela ke. Ebendibizelwe kona ke apha kukuba mandithi enkosi kubantu abashiya iingxaki zabo ezinkulu babona ngale mini into yoba mabebe kulungiziwa kwamaduna lezokuzimaza eli theko
linhlanhla umbini sikulo namhlanje. Singulela kakhulu ke singulela ngokulinganayo. Kodwa ke ndiphawula into yoba kumama omncinci apha xa bezawuthetha uye uwabeke kakhulu amazwi ebulela abantu. Ndizawuthi ke abantu apha beze bezintlantlu ngeentlantlu. Abanye abantu bebeziwe nje uzobukela eli xhego neli xhegwazana. Into yokokuba benza ntoni namhlanje. Bayibonile ke loo nto. Abanye abantu bebeze bezise amathamsanqa nokubethelela lo mcimbi singawo. Siyayibulela kwabo nakwabo bantu. Sibulele ke kwindwendwe. Indwendwe ezishiye indawo zazo. Zanyama yonke into zihamba ngama emoto zabo bazofika kwekhaya lamabheku imazenetshona. Sibulele izithethe bezithetha apha bethu. Izithethe bezithetha apha zisenza nomfanekiso ngqondweni wale nto singayo apha namhlanje. Zabazoba ubawukazi kunye nomama omncinci. Uthe umama omncinci ke yena kabethethe sithi ufuna ukuva into yoba zisawafa abantu bawuze babe bathini na ngaye. Ndizawuthi ke abo bantu basinikile kumvumo wenu ubawukazi nawe mama omncinci ngale mini namhlanje. Sibolela abantu abaxhase lo mcimbi, abantu ebebeplana, abantu ebebekhupha imali zabo, abantu ebebehamba begejeza besenza wonke lo mcimbi ube yimpumelelo. Ube yimpumelelo ke ngenxeni yenkxaso yabo bantu. Siyabulela okokugqibela. Sibulela ke umdali ngokuningi kokubomi ebunyanisweni umuntu owayesithi ubomi bethu buphela kwiminyaka ekumashumi-10 wayeyithetha loo nto ngo-1924. Ngoku ithuba labantu ayisiyo iminyaka emashumi-10. Abantwana bafake bancinci ngowe-40 years kuphelile ixesha. Kodwa ke nina uThixo unolunele iminyaka. Ndiyacinga uba wena bawukazi olapha kooma-66 nooma-67. Ithetha into yoba udaka ngoku uyathekela. Ndizanicela ke into yokokuba uThixo njengoba senidalile makanolulele eminye iminyaka. Andizulibala ke into yoba ndimbeke ke noThixo kwindawo yokubulela. Ndiyambulela ke ngobomi benu. Ndinethemba loba abantwana nabazukulwana benu uba ngaba abayisikanga ipathi napha kuni balandele enantsi nemzekelweni wenu babe baziphathile. Thina ke sisikile ipatini sinethemba lokokuba usukela ngoku uThixo uzahamba nathi asiphilile. Ndiyabulela kakhulu program dele. Ngaphandle kwakho endiyasokolela ngukulu. Indlela obazoba ngayo ndiyabulela ke program. Ngemidlalo abantu zobacelile zilevulile asifuna ngomzuzozibela kubekho ingxaki ezizonethayo. Kodwa uThixo ukwazile intoba asihlabuleka izolo abantu abadala bebehola imali kasasa bayitshoni onazo
ezinye zaziyeza anizundiva ndibazofasa andithetha anizundiva eli xesha ke ndivulela umntu ebephethe isipho esithi uzosinyengezela intombi omnye esithi uzosinyengezela bona bobabini elo thuba ke ndivulela bona ke ngoku bazophethisa izipho ezi kodwa into imali iza kumntu ipresenti ziza ngapha imali iza kumntu Maize keni kaloku. Internet.